Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иҭаацәа рҭоурых иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп Ешыратәи абжьаратәи ашкол. Иара аҟноуп жәлар раԥхьагыла иҵара ахьыхиркәшаз. Араҟоуп иани иаби акыр шықәса аус ахьыруаз. Ҳҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба раԥхьа даҭааит Ешыратәи аибашьцәа рмузеи. Иан ус еилыргаҩыс дыҟан, иаб заучын, аҭоурых ҳирҵон, са схаҭагьы. Ааи, ҳара ҳарҵаҩцәа, иҵаҩцәа ҳакәын. Иара Владислав Григори-иԥа иқыҭаҿы ихәыҷра ашықәсқәа зегьы ихигеит, егьи раԥхьаӡа ишьыжь ахьеихигылаз Ешыратәи абжьаратәи ашкол аҟны ашҟоуп. Даараӡа иҿырԥшыгаз, даараӡа узықәгәыӷшаз аӡә иакәын абас изҳауан. Ӡбыратәи аклассқәа рҟны дантәаз ифотосахьа цәыргақәҵоуп. Араҟа ицәыргақәҵоуп аҵыхәтәантәи аҵәҵәа абжьы нгоз ирҵаҩцәеи иареи ахьеилагылоу. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иазгәеиҭеит Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс аҿы амузеи аргылара аус аҳәынҭқарра ахылаԥшра ҷыда шанаҭо. Амузеи аганахьала, нас, иара апроект ишырбаз еиԥш, иара Владислав Григори-иԥа дахьӡу акомплекс аҿы аартра ҳгәы иҭоуп, уажәы аргылаҩцәа рнапы алакоуп азҵаарақәа аӡбара. Сгәы иаанагоит, хара имгакәа уи аргылара ҳалагоит. Убри аганахьала сара ишәымоу аекспонатқәа рахь ижәгартә алшара шәоуп. Ҭабуп. Ара ижәбо акәӡам, ҩба еиҳан, амнахь асклад ашҟа иҳамоуп, аҭыԥ ҳамаӡам азыҳәан. Ашкол ауадақәа рыхәҭак аҿы уажәаԥхьа аусурақәа мҩаԥыргеит. Х-кабинетк ҳзаарҵеит, арҵаҩцәа руада, адиректор, нас азауч луада. Абжьаратә ҵараиурҭа адгьыл ҵакыраҿы аргыларақәа рацәоуп, урҭ напрыдкылара хымԥадатәиуп. Ашкол ашҭа арахә ҭамло аҟаҵара, ахыб аус адулара, ажәакала, обиект иахьахылаԥштәу ахәҭақәа маҷӡам. Аанда ҳа иҳалшаратә ҳауп, уи уамак аҭахӡам, иара основной мазеиуп. Убра проблемас иҟоу абри ҳахьгылоу аплощадка, нас ахыб алакарақәа ԥсахтәуп, ақәа анлеиуа абри аҭӡамц ҿыц иаҟаҵоуп, абри афасад зегь ҿыц иаҟаҵоуп, абри зегь бааӡоит. Ну, ԥсынҵры иуаӡом, иара иԥхасҭахоит, азы иԥсахтәуп. Иныҟарҵоз абри асы аанызкыло арымҭазы ихнарҽит абри аҭӡамц зегьы аӡы хьхәын, абри аӡоуп иԥхасҭазтәу зегьы. Аԥхьагьы, аиеи, уажәтәи асметаҿы иарбоуп, иарбоуп. Ахыб аҿы иқәшәыргыло асы аанызкыло. Ааи, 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 ааи. Ашкол аспортзал аҟны ҳазҭагылоу аамҭазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит. Уи азы ареспубликатә биуџьет аҟынтәи аԥарақәа азоужьын. Аԥсны Ахада аусурақәа рцашьа дахәаԥшит. Недоделано у нас, значит, бойлерное отопление. Ну, делают они в процессе всего вот этого. Всё остальное вроде доделано. Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵреи ашкол 100 шықәса ахыҵреи рыламҭалаз иӡбан жәлар раԥхьагыла ихьӡ ашкол ахҵара, убасгьы ишықәсазы мҽхакы ҭбаала рыцхә азгәаҭара. Ишеилыскааз, уажәы макьана 15 миллион аҟынӡа ақьаад иҩны ирымоуп, аха уа зегьы иарбаӡам. Апарламент ала ахьӡала иҟоу 10 миллионк иҟоу зегьы, вот, ҳалшо ала уахь ицаратәы аҳәара ҟасҵон. Егьырҭ иазымхо администрациа аганахьалоума, шәара шәганахьалоума, ацхыраара иҵегьы ҟаҵаны абри шахәҭоу аиҭашьақәыргылара аҭахуп. Коллектив ргәаҳәара инақәыршәаны, иара ақыҭауаа зегьы ргәаҳәара инақәыршәаны абри ашкол Владислав ихьӡ ахҵоуп. Уажәы ари аиааира мши иара ииубилеи аҽны маи 14 рзы абри зегьы еиԥшьны акәымкәа, ашықәс, аҵарашықәс аналаго, абри амероприатиа ишақәнаго, нас, иара иҩаӡара ишақәнаго, ашәышықәса ахыҵра ашколгьы ианарбаны, абра амероприатиа ҳгәы иҭоуп, абриоуп иахьагьы хәыҷык ҳзырцыхцыхуа, уксаа ҳхаҵгылеит, иагыз иаҳбаз абри аандада, аҩныҵҟатәи аспециалистцәа адгыланы абри асметаҿы иҳарбеит ҳәа сгәы иаанагоит, акы ҳцәыԥшьаханы иҟалозар, уи аус иаҳнарбоит. Арезервгьы аҟоуп. 15 миллион 800 нызқь мааҭ иартәеит. Абри Елизбер Ильич ииҳәоз аҭаларҭа аҭӡамц иԥҽтәу ҿыц, нас акаҭран ақәҵара, аплощадка, нас ара ауаа маҷымкәа иадизалоит, ара сценак еиҿаҳкаауазар акәхап, напынҵақәа рымоуп, отдел культуры, аҵараҟәшеи, мероприатиа аиҿкаара иаҿуп. Владислав Григори-иԥа ихьӡ зху ашкол аҭагылазаашьа, хымԥада, иара аҭагылазаашьа аиӷьтәра аусқәа иҳалшо зегь наҳагӡоит, сынтәа 100 шықәса ахыҵуеит ари ашкол, хара имгакәа аусурақәа ҳрылагылоит. Ари ашкол акәша-мыкәша азҵаарақәа иҵыԥхтәу, нас ари иззышәҳәаз аҭаларҭа, нас амҩагьы узлааиуа, амашәырқәа ахьыҟалахьоу убарҭ азҵаарақәа аԥыхразы ҳахәаԥшып. Ешыратәи абжьаратә школ аҟны аҵара рҵоит 61 аҵаҩцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.